Fenw i Charlotte Baxter, a mae gen i arddangosfa ar hyn o bryd yn Oriel Canfas o nawr tan diwedd y mis. Rydw i'n gweithio'n bennaf mewn torfiniau pren a leino. Rydw i'n cael ysbrydoliaeth i fy ngwaith o'r byd natur a treulio amser tu allan ac ar bwys y tir a'r môr. Mae print yma o Cors Caron yn Tregaron ac rydw wedi iwso grain y pren. Rydw'n gweithio mewn heinau ac yn y print yma wedi iwso torlun pren a leino ac wedi mwynhau iwso'r lliwiau tywyll a adeiladu'r heinau i wneud effaith y dŵr. Mae'r print yma yn torlun pren ac mae'n edrych lawr o'r llwybr a'r border Ceredigion ac yn y print yma rydw i wedi ceisio cael y lliw melyn yn erbyn y lliwiau